mungkin tempat buat mahasiswa menyampaikan aspirasinya atau bakatnya, mungkin itu aja mungkin. Organisasi Intra Pendidikan Perguruan Tinggi. Di sini kita mendapatkan wadah untuk mengembangkan implementasi Tridharma Perguruan Tinggi. Itu dibentuk dari mahasiswa, oleh mahasiswa, dan untuk mahasiswa. Ormawa, organisasi mahasiswa, tempat di mana seorang mahasiswa mengembangkan diri dan mencari wawasan yang lebih luas. Ormawa, organisasi mahasiswa, adalah suatu wadah untuk menampung mahasiswa untuk mengembangkan sebuah minat dan bakatnya. Ormawa itu kan organisasi mahasiswa ya. Jadi itu merupakan suatu tempat yang bisa dijadikan oleh mahasiswa sebagai wadah untuk mengembangkan diri, baik itu secara soft skill maupun hard skill. Untuk benefit tersendiri sih lebih ke jiwa kepemimpinan, seperti kedisiplinan dan mengembangkan jiwa kepemimpinan. Jika kalian ingin tahu lebih lanjut ya pastinya masuk Ormawa sih. Benefit yang didapatkan pasti banyak, tapi salah satunya itu kita bisa mengerti tanggung jawab yang sebenarnya itu apa, dan kita bisa benar-benar tanggung jawab atas apa yang kita pegang. Kalau masuk Ormawa itu biasanya kayak melatih soft skill, mungkin hard skill juga bisa didapat juga dari Ormawa. Segi Ormawa, yang pertama pasti kita dapat rasa leadership, dapat dipimpin dan bisa dipimpin. Terus kita mendapatkan suatu wawasan yang lebih, pastinya relasi yang lebih, terus dapat nilai sosial yang tinggi untuk kepada semua orang. Pertama melatih tanggung jawab, terus ngasah soft skill, terus nambah relasi sama teman. Benefitnya itu banyak. Salah satunya kita bisa memperluas relasi, terus menambah pengalaman, terus mengembangkan diri, terus banyak lagi sih. Impact Ormawa ke kehidupan kampus. Mungkin ini khusus untuk mahasiswa baru ya. Mungkin dampak yang diberikan oleh Ormawa mungkin bisa dapat wadah untuk mahasiswa baru untuk lebih menggali minat dan bakatnya. Impact dari kehidupan kampus, salah satunya seperti aku seorang pengurus ya. Kita tuh bisa menjadi wadah dari mahasiswa agar mahasiswa ini bisa mengapresiasikan bakat mereka itu apa. Terus kita tuh bisa jadi wadah dari sarana prasarana mahasiswa. Impact Ormawa terhadap kehidupan kampus sih bagi mahasiswa baru ya, tidak ada waktu yang terbuang sia-sia sih, itu aja. Untuk impactnya mungkin kayak lebih prestasi juga ada mungkin ya, lebih ke prestasi akademik juga bisa. Nambah prestasi. Impact buat kehidupan kampus sendiri itu dapat membantu kampus buat sebagai tempat penyaluran bakat, minat, serta kreativitas dari mahasiswa-mahasiswanya itu tadi.